Ассаламу алейкум, YouTube канал, YouTube көрүүчүлөр жана Базар Аламы каналынын подписчиктери. Бүгүн 28 февраль 2021 жыл Сокулук мал базарындабыз. Тоок, үндүк, ошол майда жантарды тартып көргөзөйүн бүгүн. Байка, канчадан булар үндүктөр? Ургачылары 1700. Ургачылары 1700. Булар жумурткага кирген да уже? Жаңы туу баштаган домашний тооктор. Домаш Базар Аламы деген. Домашний тооктор экен, уже жумурткага кире баштаптыр. 700 сомдон. 1700. 800 чоң. Үндүкчү үндүк. Я эже? Үндүк канча? 2000. Молдасызбы? Алар 1000ден. 1000ден. 2000 корозго дейм ла, караса. Почем у вас, баке? 500 сом. Короздор. Канча баке? Короз. Sütük emez. Bular kançadan eken bak. İndükler. 2000. 2,5. O tavuklarca. Tavuklar 700'den, Brahma korozlar 1000'den, 800'den berez. Kichki korozlar 400'den. Jumurtkaga kirdi bular. Bu tavuklar en hazır tuvatchat уже жаңыдан туатып, жылганга туй башташты. Жакшы. Так. Канча неже bu tavuklar? 700 сом. Корозорча? Короз 500. Домашний булар, а? Домашний tavuklar. Жакшы. Канчадан булар? Кайсы? 800. Инде утки селизи. Братан, канчадан? 500'den. По 450 говорит. Здесь сколько штук? 11. 11 штук. 450'den берем дейт. Всех заберете по 450 отдам. Отличный, резать можно. Сколько килограмм там будет? Чистый мясо. 2? Чистым мясом. 2 килограмм чыгат дейт чистый. Сауда болуп атат. Канча болот экен бака? Канча сурап атасыз бака? Канча сурап атасыз? 2000'den. Мен жакын албайлы бүгүн. Ол мына чөжөлөр. Сколько месяцев, бака? 2 месяца. Что стоит? 250. Что за порода? Несушки деген породалар, мына чөжөлөр 250 сомдон. 2 айлык. До мая снесут уже. Так, майга чейин туй берет дейт 250'den. Жакшы. Не деген канал, брат? Базар Аламы деген. Канча эже бул дакандар? 3000, 2000. Бойцовский. Сколько вам надо? Канча эже булар? 800'den. Жумурткага кирдиби? Endi kirip atat. Эми кирип атат, а? 7 aylık. 7 айлык тооктор 800'den. Туп башладылар. Обычный домашний порода булар, а? Да, кучинский здесь разный. Разный? Мясо, яйцо дейт буларда. 3,5. Порода. Биг 6. 3,5 сом. Яйца есть? У него нет, 2 только. Он мужик. Хорос. Нет откуда, это с фабрики они привезенные.
Brahma. Qancha bayka? Assalomu alaykum. Aleykümselam. Bingden de otağız, berber kümeydir. Brahma. Brahmalar ha? Qaysisi qoroz? Mo qoroz go deyim. YouTube'ga чыгардым. Тиги көбүчкөлөр сураганда сальто таштайбы, кандай таштайды? Onlar koroz, bular Aha. erkek. Ma'qul. Лентабы, столбомбу кандай таштайды? Ma'qul. Каралдасын. Qanchadan dedingiz? Bingden de otam kemi var. 1000 so'mdan kemi bor. Jumurtqa kirdi, kirelek bor. Koroz, erkek. Bormi? Var. Erkek zumka gibi var. Tamam oldu. Ya üstüne kadar cevap da var lan. Tura. Ular qanchadan aka? 200. Qancha oylik var? 1 ay 8 gün. 1 ay 8 kun. Bular ne degan parodalar ham? Brahma. Qancha so'mdan dedingiz? 250. 250 so'm. 1 ay 8 kunlikdir mana. Brahma cho'jalar Soquluq mal bozorindamiz. Do'stlar, 28 fevral. Здравствуйте. Кролики почем у вас? Что просим? Это 400, вот это 350. А белые? А белые 1100. Просим. 1100. Sıradaki 1100 so'm. Yaxshi. У вас цыплята, да? Сколько дней? Bir kunluk çocular. Çok просим. 50 so'mdan so'rab turibman. Qancha shaf bu? Brahma. Bu da qancha? Qancha aka? 1,5 ming bularcha? Parodasi shundaydi. 2000 den ha? Aha, 2000 so'm. Qanchadan bor? Qancha so'radingiz? Yo'q, 1000 so'm so'radim. Va yaponskiy da. Yaponskiy. Qaysisi? Bu tovuqqa o'xshaydi, narx xo'roz. Bu xo'roz. Ha. Ko'na 1000 so'm. Qanchadan size tovuqlar? 700 so'm. Так, Mukunas, muanukum. tartib qo'yaverayın da. Evet, çok parodaydı. Вот Brahma. Çoğun korozdur. Brahman. 11'de alıp gelsin. Bayka qanchadan jumurtqalar Brahmaniki? Азыр аласың алып келейін, аны 150 so'mdan ha? Ушундай, ушулардын жумурткалары, ушул порода. 150 үйдө дагы бар да? Ya, Үйдө барбы да? var. 16 tavuk var bizde. 150ден сатып атасыз. Телефон номериңизди айтыңыз. 0550 550 500 0500 15 15 08 08 74. 74. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Брама тоуктун жумурткалары бар экен. Канчадан? Брамалар? 2700 корозу, тоогу кайсы? Экөө тең, 2700дөн. O экөө тең короз окшойт, а? 2700 сом. Кызыл ак. Мына овчарка. Канча сурап атасыз байка? Я. 10 000 сом. Сөзгө түшүнөт да бул, а? Канча жашта бул? 1 yaş 1 ay. 1 жаш 1 ай. 10 000 сом овчарка. Отур десеңиз отурат, тур десеңиз турат, а? Документи барбы? Документ мен. Ben үй сатып кетип атам. Жакшы. Болбосо сатпайт. Сөзгө түшүнөт экен. Мал кайтарганга эң жакшы. Мал кайтарганга? Үйрөтүлүп калды. Бонда отам. Бул киши тиштебейт. Адам тиштебейт. Малга өтө неме. Үйрөнгөн. Жакшы. Telefon номериңизди айтыңыз сиз. Издегендер көп. 771 95 11 52. Мына. Соқулукта турасыз, а? Макул, жакшы. Байка канча тоуктор, сулуу тоуктор болбу? 2800 штук.
2800 сом. Бұл бая Брама дегендер. Светлый Брама. Бұлар қанша жашы қандай болып қалады бұлар? 8 айлықтар. Жақшы. 2800 сом. Қанша ет бұл? 3000 сом. Хаски деген жаңағы? Лайка. Бұл лайка ба? Қанша жашта бұл? 6 айлық. Так, жігіт сенікше? Red Bull овчарка смешанный. Қанша сұрап атасың? 3000 сом. Қанша айлық бұл? 2 айлық. Так, мына. Смешанный екен. Бобик. Мына сұлуйды. Так, достар. Шынымен видеосы соңына келдік. Подписка қылбағандар подписка қылыңыздар. Лайктан басыңыздар. Қанша сом бұлар? 600-ден. Не деген пародалар екен бұлар? Азияты да бар, анан охотничий да бар. Ол қаралы охотничий? Ол алабай ұқсайды. Азияттар. Азияттар, жақсы.